Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kau siapa? Kau aku. Siapa kau? Siapa? Apa kau tuh? Sama apa? Sama-sama siapa? Kau sama aku? Kau sama denganku? Jadi kau itu apa? Apa itu aku? Aku kau itu aku apa? Aku kau itu aku apa? Aku Tuhan atau aku makhluk? Atau aku kau itu jin? Aku maksud kau itu aku apa? Makhluk? Makhluk apa kau? Insan. Siapa Tuhan kau? Itu nama Tuhan kau. Aku bukan tanya nama Tuhan kau. Aku bukan tanya siapa nama Tuhanmu. Yang kutanya apa Tuhanmu. Bahasa Arabnya man rabbuka. Baik. Tadi kau katakan kau insan, kau manusia. Apa agamamu? Sebelum Islam, kau harus bersyahadat. Kau harus bersaksi. Kau tidak akan diakui Islam. Kau bukan Islam apabila kau tidak bersyahadat, bersaksi. Maka akan diambil persaksianmu. Barulah kau disaksikan Islam. Maka bersyahadatlah kau. Apanya yang kau sudah bersaksi? Apa yang kau saksikan? Siapa yang menyaksikan kau bersaksi? Apa saksimu? Bagaimana persaksian dirimu? Siapa yang menyaksikan dirimu bersaksi? Siapa yang mengadakan dirimu? Apa yang mengadakan kau? Apa yang kau saksikan? Apa yang kau saksikan? Bagaimana kau bersaksi? Kau tidak akan dikatakan Islam apabila kau belum bersyahadat, belum bersaksi, dan belum disaksikan. Itu mengucapkan syahadat. Itu menyebutkan syahadat. Itu ucap syahadat. Itu kau mengucapkan syahadat. Itu lafaz syahadat. Yang aku minta kau ini bersaksi, bersyahadat. Itu bersyahadat. Yang disuruh kau ini, yang diperintahkan ini bersyahadat. Dia itu siapa? Mana Allah itu? Mana Tuhan itu? Kau sebutkan Allah. Kau sebutkan nama Allah. Kau sebutkan nama Tuhan. Tapi kau tidak pernah tahu di mana Tuhan. Siapa yang tersesat? Siapa dia? Apa dia? Yang diminta itu sebenar-benar yang disaksikan. Apabila kau mau disaksikan yang maha suci, kau harus mesti suci. Kau tidak akan disaksikan yang maha suci apabila kau kotor, makan yang kotor, perkataan yang kotor, hati kau kotor, pandangan kotor, pendengaran kotor. Tidak akan disaksikan oleh yang maha suci apabila kau tak pernah suci. Yang suci disaksikan yang maha suci. Apabila kau nak disaksikan yang maha suci, hendaklah kau suci zahir, suci batin. Kau yang mensucikan dirimu. Kau tidak akan boleh suci kalau kau tidak mau suci. Tidak ada yang mau mensucikan dirimu apabila dirimu sendiri tidak mau suci. Yang kotor itu disaksikan oleh yang kotor juga. Yang busuk itu disaksikan oleh yang busuk juga. Apabila kau benar-benar seorang
insan manusia khalifatullah, kau hendaklah memperhatikan makananmu. Apabila kau mengaku manusia, maka hendaklah memperhati apa pemakananmu. Apabila kau tidak memperhati makananmu, maka kau bukan manusia. Kau hewan yang nyata, berbentuk manusia. Karena kau tidak pernah memperhatikan makananmu, kau tidak pernah mengingat apa makananmu, kau tak boleh memilih apa makananmu. Zahirmu hewan, karena kau tidak mau memperhatikan makananmu. Di surat Abasa ayat 24. Kalau kau tahu apa dirimu, kau tahu apa diriku. Kau mengatakan tahu, tetapi kau tak pernah tahu. Siapa kau? Apa kau? Akunya kau itu apa? Akunya kau itu apa? Kau mengaku kau itu apa? Maka hendaklah kau memperhati makananmu. Kalau kau manusia, kau tidak akan pernah inna lillah ilaihi roji'un. Kalau kau mau kembali ke Maha Suci, maka hendaklah kau suci. Kau tak akan kembali ke Maha Suci kalau kau tak pernah suci. Yang kotor kembali ke yang kotor. Siapa kau? Apa agamamu? Apa Tuhanmu? Siapa nabimu? Apa kitabmu? Di mana kiblatmu? Apa kitabmu? Siapa saudaramu? Man rabbuka? Untuk mencapai Islam sejatinya, Islam semurni-murninya Islam, kau pasti kusaksikan, kau mesti kusaksikan. Seorang guru yang makrifat, seorang yang makrifatullah, wajib kenal Tuhannya, tapi belum menyaksikan Tuhannya, belum berjumpa Tuhannya, belum disaksikan Tuhannya. Itu kedudukan makrifat. Jangan kau katakan berjumpa Tuhanmu kalau kau masih duduk di makrifat. Itu hanya sebatas kenal Tuhanmu, tapi kau tak pernah disaksikan Tuhanmu. Kau tak pernah dikenal Tuhanmu. Jangan kau belajar makrifat, kau katakan kau sudah makrifat, lalu kau disaksikan Tuhan. Ini bukan kajian syariat, ini bukan kajian tarekat, ini bukan kajian hakikat, ini bukan kajian makrifat. Daripada aku, benar kau daripadaku, tetapi kau bukanlah aku, tetapi kau bukanlah aku, dan juga aku bukanlah kau. Benar sungguh, innalillah, daripada aku, bagiku, hak aku, kepunyaanku, bagiku, hak aku, tetapi kau tak boleh menggantikan diriku. Bukan berarti innalillah, bukan berarti innalillah sewaktu-waktu kau boleh menggantikanku. Bukan bermakna kau daripada aku, lalu kau menggantikan kedudukanku. Ingatlah, maksud daripada kau daripada aku, kau ditajalikan daripada diriku. Bukan aku yang pecah, bukan membelah diriku menjadi dirimu. Sampai kapanpun, sampai bila masa pun, kau tak boleh menggantikan kedudukanku, karena kau ciptaanku, karena kau yang diciptakan, karena kau kuciptakan. Bagaimana boleh kau yang kuciptakan lalu kau menjadi aku? Itu kau sudah melawan kodratku. Ingatlah,
bahwasanya kau diperanakkan dan kau beranak. Kau diperanakkan dan kau diberanakkan. Beranak dan diperanakkan. Ketahuilah kau dalam syariat tercipta dari setetes air yang hina, daripada sulbi wal toraik. Ingatlah kejadian dirimu, kejadian sifatmu, kejadian zatmu daripada sulbi wal toraik. Ini kejadian zahir, bukan kejadian batin. Bagaimana kau mengatakan kau daripada aku, lalu kau katakan kau itu aku? Bagaimana kau mengatakan bahwasanya kau itu aku? Itu kau sudah menjadi aku. Itu kau sudah menjadi aku. Lalu di saat kau menjadi aku, masih adakah aku? Apabila kau katakan kau jadi diriku, maka masih adakah aku? Ini kau sudah mengkafirkan dirimu sendiri. Ini sudah mendukar, mengganti kedudukanku kepadamu. Di saat kau katakan kau itu aku, maka tiadalah aku. Karena kau sudah mengatakan bahwasanya aku itu kau. Wujud kau itu adalah wujudku. Maka kafir jindiklah kau. Ini syirik yang nyata, syirik yang sangat nyata. Adapun kedudukan ana, anta, anta, ana, bukanlah kedudukan syariat, bukanlah kedudukan nyata, tapi boleh dinyatakan. Tetapi yang menyatakan hakikat kepada syariat adalah aku sebenar-benar aku saja. Karena hakul hak, aku semata-mata aku. Tiada lain selain aku. Ingatlah, ketahuilah, pahamilah. Kau daripada asmaku. Kau daripada af'alku. Kau daripada sifatku. Kau daripada zatku, bukan aku. Itu semua yang kuciptakan, itu semua yang kuzahirkan, itu semua yang kuwujudkan. Bukan membelah diriku menjadi kau, bukan aku yang ada pada kau, tetapi yang ada pada dirimu adalah asmaku, af'alku, sifatku, zatku. Itu semua ku ciptakan, ku tajalikan, ku wujudkan daripada diriku, daripada cahayaku, daripada bayanganku. Maka zahirlah kau, maka wujudlah kau. Ini bukan kejadian Adam, ini bukan kedudukan kejadian Adam. Ini kejadian kekasihku, nur nabiuka, cahaya nabimu. Ingat, ini kedudukan semasa aku, kau, kau, aku. Ana, anta, anta, ana. Bukan kepada makhluk yang diciptakan, bukan kedudukan zahir. Ingat itu. Nah, apabila kejadian, kedudukan, peristiwa ketika kau mengatakan ana, anta, anta, ana, lalu kau zahirkan sifatku kepadamu, kau zahirkan kedudukan syir kepadamu, maka batallah apa yang kau katakan, kau sebutkan, kau zahirkan, kau ikrarkan dengan nyata. Aku sudah pun ada pada dirimu, bukan berarti kau itu aku. Aku sudah zahir wujud pada dirimu, bukan berarti wujud kau itu aku. Bukan berarti kau menggantikan aku. Bukan berarti aku itu kau dan kau aku.
bukan kedudukan syariat, bukan kedudukan tarekat, bukan kedudukan hakikat, bukan kedudukan ma'rifat. Apabila ini kau zahirkan, kau ucapkan, kau katakan, kau sebutkan, kau masih duduk di syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat, maka kafir zindiklah kau. Kau kenal kepadaku, bukan berarti kau menyaksikanku. Kau paham aku, bukan berarti kau melihat memandangku. Kau bukan aku. Kau kenal aku, belum mengetahui aku sebenar-benar aku. Kau kenal aku, kau bukan menyaksikanku. Kau kenal aku, bukan kau tahu siapa sebenar-benar aku. Kau kenal aku tak kenal kau. Ini kau dikatakan belum mengenaliku. Adapun kau mengenaliku, mestilah aku mengenali dirimu, barulah dipanggil kenal. Kau tak boleh mengenaliku kalau bukan aku mengenalkan diriku kepadamu. Kau tak boleh menyaksikanku kalau bukan aku yang menyaksikan dirimu menyaksikan aku. Kau tak akan boleh sampai kepadaku kalau bukan aku yang menyampaikan dirimu sampai kepadaku. Ingat, kau dihidupkan, kau digerakkan, kau diperlihatkan, kau didengarkan, kau diingatkan, kau dipikirkan, kau dirasakan, kau diperkata-katakan, dan kau diwujudkan. Kau diciptakan, kau dizahirkan, kau dijalikan. Tak akan boleh kau menggantikan kedudukanku. Tiadalah setara bagiku. Tiadalah sekutu bagiku. Akulah sebenar-benar aku yang tiada setara kepadaku. Tiada yang menyamai kepadaku. Allahu Ahad. Aku sebenar-benar aku adalah satu, esa, tak mengenal dua. Allahu Ahad. Aku satu tunggal, tak mengenali dua, tak berbilang. Tiada yang mensatukan aku, tiada yang menyatukan aku, tiada yang menyebutkan aku satu kecuali aku sendiri satu. Akulah satu-satunya yang satu. Akulah satu-satunya yang sebenar-benar satu. Tiada lain selain aku. Allahu Ahad. Allahu Samad. Tiadalah selain aku pelindung bagi dirimu. Tiadalah yang boleh melindungi dirimu kecuali aku. Tiadalah tempat berlindung, tiadalah tempat selain aku. Tiadalah tempat meminta, tiadalah tempat persandaran kecuali aku saja. Lam yalid, aku tiada beranak. Aku bukan yang dilahirkan. Aku bukanlah yang diadakan. Aku bukan yang dizahirkan. Aku bukan ditajalikan. Aku bukan diwujudkan. Walam yulad, aku tidak pernah melahirkan. Aku tidak pernah mentajalikan. Aku tidak pernah mengeluarkan. Aku tidak membuat sesuatu yang daripada pembelahan diriku. Aku tidak membelah diriku untuk menjadikan sesuatu. Walam yakullahu kufuwan ahad. Tiada satu setara bagiku. Tiada satu sekutu apapun jua kepada diriku. Tiadalah yang mensetarai diriku. Tiadalah satu pun yang boleh menyekutui diriku. Walam yakullahu kufuwan ahad. Kau tak boleh menyetarai kedudukanku. Kau tak boleh menyamai diriku.
Kau tak boleh bersama-sama kepadaku. Kau tak boleh berjumpa kepadaku. Kerana aku laisa kamislihi syai'un. Sifatku kadim, af'alku nyata, syahada, asmaku zahir sejahir-zahirnya. Maka sempurnalah Muhammad. Muhammad mengandungi asmaku, Muhammad mengandungi af'alku, Muhammad mengandungi sifatku, Muhammad mengandungi zatku. Maka zahirlah Adam. Muhammad mengandungi rahasiaku dan sifat-sifatku. Muhammad menanggungi, Muhammad menyimpan sesuatu rahasia yang tidak pernah kuzahirkan, yang tidak pernah kurahasiakan, yang tidak pernah kunyatakan selain engkau Muhammad. Maka Adam zahir daripada asma Muhammad, maka Adam zahir daripada af'al Muhammad, maka Adam zahir daripada sifat Muhammad, maka Adam terbentuk daripada zat Muhammad. Sempurnalah Adam, nyatalah insan, dipanggil manusia bernama Muhammad. Allahu Rabbul Izzati wa Muhammad Rabbul Alamin wa Nabi rahmatan lil alamin. Kedudukan ini, bab ini dipanggil usul tiada awal, awal daripada yang awal. Alif menentukan titik, titik daripada kalam alif. Sebelum berbentuk titik, maka aliflah yang zahir terlebih dahulu. Tidak akan ada titik sebelum kalam, tidak zahir alif kalau bukan titik. Berasma alif, beraf'al alif, bersifat alif, berzat alif, maka zahirlah ba. Ba zahir daripada alif. Ba tidak berbunyi, tidak berhuruf, tidak nyata, tidak sempurna kalau tidak ada nuftah ghaib yang kuletakkan di bawah diri ba itu. Tidak berbunyi ba kalau tidak disempurnakan oleh titik yang diambil daripada alif. Alif bukan membelah dirinya untuk menyempurnakan ba. Alif tidak pernah mentajalikan kalau bukan hak daripada Tuhan sekalian alam. Ini kedudukan Rabbul Alamin wa rahmatan lil alamin. Maka zahirlah makhluk, zahirlah yang diciptakan, nyatalah yang diciptakan. Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yaumil Jum'ah, ya. Syahidil Ayyam, Yaumil Jum'ah, raja sekalian hari, ya. Kita bahas tentang Yaumil Jum'ah. Banyak orang menganggap apa itu Jum'ah, kenapa dilakukan solat Jum'ah, kenapa solat Jumat itu 2 rakaat saja, ya. Yaumil Jum'ah, Syahidil Ayyam, raja sekalian hari. Hari pun ada rajanya juga. Kenapa itu Jumat? Apa itu Jum'ah? Apa itu Yaumil Jum'ah? Orang kan sebut saja Jum'ah, Jumat, Jumat, solat Jumat. Apa itu solat Jumat itu? Untuk apa itu? Orang solat dia pun ikut solat juga, tak tahu apa itu Jumat. Yaumil Jum'ah,
ya. Banyak kepahaman pada hari Jumat itu, ya. Mereka itu melakukan sholat Jumat. Sholat Jumat apabila dilaksanakan hari berkumpul, ya. Apanya yang kita kumpul nih? Apa yang dikumpulkan, ya? Orang kah? Jamaah kah? Mananya yang dikumpulkan, ya? Yaumil Jumat itu hari perkumpulan. Satu, ya, berkumpul itu kan satu. Ini nak kita kupaslah. Jadi orang melaksanakan sholat Jumat, mendirikan sholat Jumat itu hukumnya wajib, ya. Apabila meninggalkan sholat Jumat 3 kali berketerusan, maka kafir hukumnya. Itu di hukum PK, ya, di hukum syariat. Apa sebenarnya Jumat itu? Mana hari Jumat itu yang sebenar-benarnya? Jadi merata-rata orang beranggapan yaumil Jum'ah adalah sholat Jum'ah. Apa yang dimaksud yaumil Jum'ah? Syahidil ayam, raja sekalian hari. Hari pun pakai raja juga, ya. Haiwan pun ada rajanya. Pokok pun ada rajanya. Haiwan yang di udara ada rajanya. Haiwan yang di laut ada rajanya. Manusia ada rajanya. Batu ada rajanya. Angin ada rajanya. Tanah ada rajanya. Semua ada Tuhan. Manusia ini ada Tuhannya. Pokok kayu ada Tuhannya. Angin ada Tuhannya. Air ada Tuhannya. Coba tengok air tu bila dah marah, air yang berpusing-pusing, air apa namanya itu? Air yang berpusing-pusing. Angin pun kalau keluar rajanya, angin puting beliung, angin badai, ya, itu rajanya keluar, ya. Dalam laut pun ada rajanya, ikan paus, burung pun ada rajanya, ya. Semua ada rajanya. Hari pun ada rajanya. Raja di kemudian hari. Ya. Malikin nas. Satukan diri. Ya. Tapi kenapa masih banyak lagi orang yang sudah paham tapi tidak tahu apa itu penyatuan diri? Kemana nak disatukan diri ini? Ya? Nak disatukan ke Tuhan kah? Nak disatukan ke dalam diri kah? Diri kita ini dah satu. Nak disatukan ke dalam diri kita kah? Atau orang-orang ini disatukan kah? Atau orang-orang ini dikumpulkan jadi satu? Tetap satu. Salat Jum'ah, yaumil Jum'ah, hari berkumpul menjadi satu. Nak disatu dekat mana tu? Kemana nak dikumpulkan tu? Apanya yang nak dikumpulkan? Kita ni adalah satu. We are the one. Berbagai macam kita, berbagai macam ras kita, berbagai macam suku bangsa kita, Islam satu. Jangan kebalikannya. Jangan Islam ni menjadi Islam Cina, menjadi Islam India, menjadi Islam Melayu, menjadi Islam Arab. Ini Islam akan hancur. Ini Islamnya yang dipecah. Islam yang dicerai-berai. Arab Islam, Cina Islam. Jadi tetap satu Islam. Melayu Islam, Indon Islam, Jawa Islam, India Islam. Mana lagi? Tamil Islam. Islam satu. Semua masuk ke Islam. Udkhulu bisilmi kaffah. Udkhulu bisilmi kaffah. Masuklah semuanya kepada Islam. Udkhulu bisilmi kaffah. Islamkan telinga kita, Islamkan mata kita, Islamkan pikiran kita, Islamkan perkataan kita, Islamkan hati kita, Islamkan rahasia kita, Islamkan perasaan kita, Islamkan kaki tangan kita. Semuanya Islam. Udkhulu bisilmi kaffah. Satukanlah
Kullu jasad, 7 panca indera kita ni satu menuju Allah. Baru boleh tegaklah solat Jumat itu. Satu mata dengar hati, satu telinga dengar hati. Jadi tidak ada perseteruan, tidak ada lagi keji mengkeji. Banyak orang menganut, mempelajari ilmu makrifat, selalu berseteru dengan hakikat, selalu berseteru dengan syariat, selalu bermusuhan dengan orang PK. Wah, kita ni belajar hakikat, yang syariat-syariat itu tak payahlah dipelajari, tak payahlah kita berkumpul dengan orang syariat. Jangan. Ilmu syariat itu penyempurna hakikat. Ilmu syariat itu penyempurna ilmu makrifat. Tak akan sempurna ilmu makrifat itu kalau tak dengan ilmu syariat. Jadi jangan dikeji, jangan disalahkan. Yang ilmu syariat pun tanpa ada ilmu hakikat dan makrifat tidak akan sempurna. Nah, jangan kita menyalah-nyalahkan orang syariat, jangan menyalah-nyalahkan orang ilmu fiqh, Ini semua datangnya daripada Allah, Ini semua dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi siapapun kita, bila kita mengaku Islam, maka seluruh yang mengaku Islam sebagai agama atau keyakinannya, maka itu adalah saudara kita semua. Kita diciptakan daripada yang satu, kita keluar daripada yang satu, kita datang daripada yang satu, yaitu Nur Muhammad. Nur Muhammad itu satu dengan Muhammad. Muhammad itu satu Allah, tak bercerai, tak berjarak, tetap satu, tak mengenal dua. Esa, Inna lillah, inna lillah, inna lillah, wa inna lillah ilaihi raji'un. Inna lillah, wa inna lillah, wa inna lillah, wa inna lillah ilaihi raji'un. Tahukah kita yang kita ni datang daripada Allah semuanya? Semuanya alam ini, semuanya yang hidup ini, semuanya yang bernyawa ini datang daripadaku, kata Allah. Engkau tu semua datang daripadaku, kata Allah. Wa inna lillah, dan akan kembali kepadaku juga, dan akan datang lagi kepadaku kembali. Semuanya kita akan dikumpulkan Allah. Berkumpulnya jadi yaumil jum'ah. Sebelum kita dikumpulkan, marilah kita kumpulkan diri kita ini. Udkhulu bisilmi kaffah, udkhulu bisilmi kaffah. Masuklah kau ke golonganku, masuklah kau di dalam hukum aku. Kumpulkan semua, mata, telinga, hidung, mulut, hati, pikiran, perasaan, satu kepada Allah, satu kepada Allah. Tegaklah yaumil Jumat syahidil ayam. Jadi inna lillah wa inna lillah. Asal awal mula engkau itu aku, maka kembalilah aku kembali, maka datanglah kepada aku kembali. Sebab aku mengambil hakku kembali yang ada kepada engkau. Sesungguhnya hak aku sebagai amanah pada diri kamu. Ku titipkan, ku amanahkan mata kepada kamu, aku amanahkan telinga pendengaran kepada kamu, penglihatan, pemikiran, akal, nafsu, perkataan, perasaan, kaki, tangan.
kulu jasad kamu, itu semua amanah aku, dan akan aku mengambilnya kembali esok. Jadi innalillah, amanah yang ada pada diri kita, pada jasad kita, pada batang tubuh kita ini, amanah daripada aku. Wa innalillah ilaihi rajiun. Akulah tempat kembalimu, Allah lah tempat kembalimu. Seluruh apa yang ada, seluruh yang hidup, seluruh yang diciptakan akan kembali kepada Allah. Inilah yaumil jum'ah. Itu makanya orang tidak ikut dalam yaumil jum'ah, syaidil ayam, tidak akan mendapat Nur Muhammad, tidak akan kenal dengan Nur Muhammad, tidak akan berjumpa dengan Muhammad. Bila kau tidak berjumpa dengan Muhammad, kau tak pernah berjumpa dengan aku, kata Rabbul Izzat. Tak akan pernah. Sebab engkau tak tahu yaumil jum'ah. Yang kamu tahu solat di hari Jumat. Yang kamu buat itu, yang kamu kerjakan itu solat di hari Jumat, bukan solat Jumat. Ingat, yang kamu kerjakan itu solat di hari Jumat. Ada tahun Hijriah, tahun Hijriah, ada bulan Hijriah. Kenapa hari Hijriah tak ada? Mengapa hari Hijriah tak ada? Tahun Hijriah ada, bulan Hijriah ada, hari Hijriahnya mana? Bukankah 1 Syawal itu selalu dekat kepada kita? Tak sama kan setiap tahunnya? 1 Syawal jatuh pada hari ini, jatuh pada hari ini. 1 Ramadan jatuh pada bulan ini, jatuh bulan ini. Selalu kita menghitung dalam bulan Masehi. Kalau kita di dalam Islam, di dalam hukum Islam, tahun Hijriah, bulan Hijriah, mengapa pula hari Hijriah tak ada? Nah, di mana letaknya hari Jumat dalam hari Hijriah? Yang ikut kalender tu, yang ikut penunjuk hari bulan tu, itu kita ikut mana? Masehi ke Hijriah? Kalau kita Islam ikut Jumat Hijriah. Kalau kita Islam ikut Ramadan Hijriah. Kalau tahun baru New Year Islam Muharram, tahun Hijriah. Jadi ada Hijriah, ada hari Hijriah, ada bulan Hijriah, ada tahun Hijriah. Jadi yang kita belum paham, mari kita ambil paham. Yang belum paham, mari berbagi paham. Ya, hanya bagaimana menunjukkan supaya dapat paham. Ya, jadi bagaimana kita mendapatkan menghitung Jumat? Hari Jumat Hijriah itu jatuh pada hari apa? Di mana letaknya, menghitungnya bagaimana? Macam bulan Ramadan, 1 Ramadan, tengok. Orang mencari-cari jatuhnya hari 1 Ramadan, ya kan? 1 Ramadan, 1 Syawal, tercari-cari, ada yang menengok anak bulan, ada yang melihat ini, melihat bulan ini, dah keluar belum anak bulan. Anak bulan yang dicari-cari untuk mencari 1 Syawal. Untuk mencari 1 Ramadan pun, anak bulan dicari-cari juga. Tengok, macam mana nih? Yang Bang Hadi sampaikan ini salah kah? Setiap kita nak masuk 1 Ramadan, yang dicari anak bulan. Kalau anak bulan ada, berarti emak bulan ada. Kalau bahasa anak bulan, hilal, yang dipanggil hilal tu, anak bulan tu, berarti emak bulan pun ada, bapak bulan pun ada. Untuk mendapatkan 1 Ramadan, ruqyat, ya, penghitungan, mencari titik 1 Ramadan itu. Yang dicari anak bulan. Setiap tahun anak bulan ni kena cari terus, tak dapat lagi. Setiap tahun kena cari terus, belum lagi dapat. Tahun depan kena cari lagi anak bulan ni, kena hitung lagi. Setiap tahun kita menghitung jatuhnya 1 Ramadan. Setiap tahun kita menghitung, mengira, hitung lagi, terus lagi, cari lagi terus. Bila masuknya 1 Syawal itu? Di mana titiknya 1 Syawal?
Kenapa kita mencari di luar diri kita? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ya, Allah saja sudah mengingatkan kita, jangan cari di luar diri kamu. Niscaya engkau akan cepat dapat. Dekat, ada pada diri kita. Ya, 1 Ramadan, 1 Syawal, 1 Zulhijjah. Karena alam kita nih, alam diri kita nih, alam kecil. Kenapa kita cari tempat alam yang besar? Kenapa cari tempat alam yang besar? Setiap tahun umat Islam kebanyakan, baik Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand, Filipina, yang banyak Islamnya selalu tercari-cari 1 Ramadan, 1 Syawal, 10 Zulhijjah. Kenapa Jumat, sebenar-benar Jumat tidak dicari? Mana jatuhnya yaumil Jumat yang sebenar-benar yaumil Jumat, Syahidil Ayam, raja sekalian hari? Macam mana nak menghitungnya? Macam mana nak dapatkannya? Yang kita mengumpulkan kulu jasad kita, mata kita masuk dalam hati kita, dalam rahasia kita. Pendengaran kita masuk dalam rahasia kita. Ucapan kita satu dalam rahasia kita. Pikiran kita satu dalam rahasia kita. Di mana nak disatukan? Apanya yang nak dikumpulkan? Hari berkumpul, hari penyatuan, nak bersatu macam mana? Apanya yang nak disatukan? Kita ni memang dah satu. Semuanya satu. Mata pun Allah bagi satu. Ada di kiri, ada di kanan. Satu mengantuk, dua-dua mengantuk. Satu tidur, dua-dua tidur. Itu mata tu satu. Mana ada mata satu tengok, mata kiri tengok merah, mata kanan tengok hijau? Ada tak? Ada tak? Mata kita ni, yang satu tengok merah, yang satu tengok hijau kan? Tak ada kan? Itu maknanya satu. Telinga kita ni, yang satu dengar hijau, yang satu dengar merah. Ada tak? Hijau di kiri, hijau di kanan. Itu satu. Hidung pun 2 tempat masuknya nafas. Yang satu nafas rohani, yang satu nafas nurani. Satu jasad, satu syariat, satu ruh. Batang tubuh kita ini, jasad kita ini satu, maka ruhnya pun satu. Tidak ada 2 di dalam satu jasad. Satu sangkar, satu empunya sangkar itu. Satu sarung, satu pisaunya. Jadi kalau ada orang kesurupan, ada orang kemasukan, itu tidak benar. Itu tidak betul. Karena Allah sudah tetapkan satu jasad, satu ruh, satu mata, satu telinga, satu akal, satu hati, satu rasa. Tangan pun satu. Ada di kiri, ada di kanan. Kenapa ada di kanan dan di kiri? Kesempurnaan. Ya, kesempurnaan. Jadi, kembali lagi, bagaimana nak melaksanakan Yaumil Jum'ah? Tadi kita sudah sama-sama tahu, apa itu Yaumil Jum'ah? Apa itu solat Jumat? Solat berkumpul. Memanglah dalam satu masjid. Budak pun tahu. Hari berkumpul beramai-ramai, itukah? Itu jamaah. Maghrib pun kita jamaah di masjid. Isya pun kita jamaah di masjid. Subuh pun kita jamaah di masjid. Asar pun kita jamaah di masjid. Berkumpul juga namanya. Tapi makna sebenar Yaumil Jum'ah itu di mana? Yang ditinggalkan 3 kali kafir tu. Mana makna yang 3 kali engkau tidak solat Jumat, tidak melaksanakan Jumat, tidak mendirikan Jumat, maka kafirlah kamu. Kalau hanya berkumpul berjamaah saja, solat maghrib pun berkumpul juga. Solat isya pun berkumpul juga, jamaah juga. Mana? Jum'ah itu mana? Menjadi apa pada diri kita? Dari mulai 10 tahun kita solat Jumat sampai berpuluh-puluh tahun, tak dapat rasa apa-apa pun. Ikut-ikut saja. Orang buat Jumat, kita pun Jumat juga. Abuk pun tak dapat. Kelakuan kita, pemikiran kita, hati kita tak baik-baik juga. Langkah kita tak baik juga. Perkataan kita tak bercakap di bibir, di hati kita mengkeji orang. Itu solat Jumat. Iri, dengki,
menghina orang, mencaci, mengkeji orang. Mulut tak keji, hati bunyi. Itu sholat Jumat. Kau tak pernah sholat Jumat. Sholat 5 waktu saja, sholat wajib, sholat fardu saja. Inna salata tanha anil bahsa'i wal munkar. Sesungguhnya sholat kamu itu, sesungguhnya berdiri sholat kamu itu mencegah kamu, tidak akan pernah kamu niat untuk mengkeji dan mungkar. Orang yang sholat itu tak lagi berbuat keji dan mungkar. Orang yang sholat itu tak berbuat lagi fitnah, tidak suuzon, tidak menganggap orang bodoh, tidak menganggap orang salah, tidak mengaku dirinya benar. Karena pasti, kata Allah, Allah lah yang mencegah kita daripada perbuatan keji dan mungkar. Lain tak ada. Jadi apabila masih berbuat keji dan mungkar, tidak adalah sholat kamu, tidak tegaklah sholat kamu. Itu makanya pentingnya, perlunya sholat. Untuk membaikkan diri kita, untuk membaguskan pandangan kita, untuk memperbaiki hati kita, menjaga hati kita, memelihara hati kita ini dari keji dan mungkar. Barulah di hari Yaumil Jum'ah, sempurnanya hari, raja sekalian hari, dapat kita melaksanakan Yaumil Jum'ah pada hati kita menghadap Allah. Barulah lebur dosa, lebur kesalahan di hari Yaumil Jum'ah, tempat kembalinya diri kita, nyawa kita, ruh kita kepada Allah. Insya Allah. Inna lillahi wa inna lillahi ilaihi raji'un. Maka akan dipanggil oleh Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila raddiyatam mardiyah, fadkhuli jannati wadkhuli fi ibadi. Sesungguhnya ya, wa qul ja'al haq wa jahakal batil innal batil khana jahuqa. Barang siapa menyebarkan kebaikan, barang siapa berbagi kebaikan, maka rahmat karunia Allah itu akan datang kepadanya. Mudah-mudahan Allah menurunkan kepahaman kepada kita semua, menurunkan berkahnya, karunianya, hidayahnya kepada kita semua. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kau tidak akan kembali kepada empunya diri. Kau tidak akan kembali kepada yang memiliki diri. Kau tidak akan kembali amanah yang sudah dibagi kepada engkau. Kau tak akan boleh mengembalikan amanah yang sudah dibagi kepadamu, untuk mengembalikan amanah kepada empunya amanah kembali. Inilah jalan raib namanya. Semasa Nabi Muhammad Isra Mi'raj, itu kan jalan raib.
Sewaktu dia berdiri di batu Baitul Maqdis di Masjidil Aqsa, ada batu di situ. Dia naik di batu itu untuk membuka pintu langit itu. Apa yang disebutkan? Sewaktu kau mau beranak, mau lahir ke dunia, kan dipanggil kau itu, makanya boleh keluar. Begitu juga kau kembali ke Tuhan kau. Itu kalau enggak kau tak akan lahir. Bapak kau yang panggil keluarga. Mak ya, bidan kau panggil. Mak bidan kau panggil. Dokter kau panggil kau keluar. Itu tengoklah nanti besar macam mana. Tengok nanti matinya macam mana. Buktikan. Tak akan boleh. Pasti pergi ke tanah. Itu yang semput-semput tu. Semput kan? Masa nak berlepas tu, semput tak? Masa dibuka napas tu, semput tak? Itu sebab kau tak tahu. Kalau kau tahu, nyaman sangat. Nyaman senyaman-nyamannya. Lagi nyaman, lagi nikmat. Lagi nikmat kau 70 kali bersetubuh dengan istri kau. Nikmatnya tu, rasa nikmatnya tu, lebih nikmat kau berjima dengan istrimu. 70 kali kau berjima dengan istri kau, lagi nyaman rasanya. Itu makanya kalau bab kesucian ini, dia tak takut kiamat. Sebab boleh pulang sendiri. Bila-bila masa saja boleh balik. Orang yang kiamat itu, orang yang takut datangnya kiamat itu, sebab dia tidak tahu balik, tidak tahu pulang. Orang yang tidak tahu pulang itu dipanggil sesat. Dia tak mengenali siapa nama diri rahasianya. Dia tak mengenali nama diri ruh pada dirinya. Itulah jasad tak pernah mau mengenali diri rahasia. Diri rahasia itulah yang boleh kembali ke Tuhan. Makanya dipanggil innalillah illahi rajiun. Tak payahlah ya tak? Lagi bagus dengan malaikat aja tak? Itu Bang Israel. Friend. Ya tak? Esok mesti datang punya. Nak kan jumpa dengan Bang Israel? Bang Israel lawa apa? Memang tak ada ampun punya lah. Masa tu aku jumpa tu, ya Allah. Bukan main buruknya tu. Seburuk-buruknya rupa tu. Sebau-baunya, sebusuk-busuknya bau tu. Tu apabila orang nak berlepas tu, nak sakaratul maut tu. Tergolek sana, tergolek sini, terjelik sana, terjelik sini. Bukan main. Lupa mak, lupa ayah, lupa anak, lupa harta, semua lupa. Sebab dah sangat dekat kan. Itulah yang dikatakan malaikatul maut itu zahir. Sebab masa kau nak berlepas, nak sakaratul maut, pasti kau tengok tu dia datang. Apabila kau dalam ketakutan, disitulah function daripada solatul daim itu. Yang boleh menawarnya itu solat daim. Sebab sudah kaku semua. Mata kau dah tak boleh apa-apa, kaki kau dah tak boleh apa-apa. Disitulah masanya daim itu. Di masa kau dalam keadaan takut, dalam ketakutan. Tapi apabila kau kenal, apabila kau tahu, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiyatan maradiyah, fadkhuli fi jannati, fadkhuli fi ibadi. Wahai jiwa yang tenang, wahai diri yang tenang, wahai hati yang tenang, wahai pikiran yang tenang, wahai pandangan yang tenang, wahai rasa yang tenang, masuklah kau ke dalam golongan hambaku yang reda dan yang diredai. Masuklah kau ke dalam surga dan kekallah kau di dalam. Jadi sesiapa yang sudah mendapatkan mardiyah, mutmainnah, di dunia saja dia sudah merasakan tenang. Di dunia saja dia sudah merasakan bahagia, nyaman hidupnya.
nyaman rasanya, dia sudah mendapatkan keredaan daripada Tuhannya. Maka carilah guru yang tahu apa siapa dirimu, dan akan dibukakannya, dibagi tahunya siapa dirimu sebenar-benar dirimu, karena dia sudah tahu siapa apa dirinya. Tidaklah boleh tahu seorang guru, tidaklah akan mungkin membagi tahu kepada muridnya yang si guru sendiri tidak tahu apa siapa dirinya. Maka celakalah seorang yang belajar kepada guru yang si gurunya tidak tahu apa siapa dirinya. Bagaimana guru mau memberitahu kepada murid siapa apa dirinya, apa siapa diri muridnya, kalau si guru tidak tahu apa siapa dirinya sendiri? Mustahil itu. Hanya guru yang tahu paham apa siapa dirinya, barulah boleh bagi tahu, tunjuk aja siapa atau apa siapa diri murid. Maka berbahagialah seorang murid yang berjumpa dengan guru yang sudah mengetahui apa siapa diri sejati dirinya yang sebenar-benar dirinya. Macam nak buka, apakah diri itu? Diriku, dirinya, diriku, dirinya, mengetahui dirinya. Esa, dekat tidak bersentuhan, jauh tidak berjarak. Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin.